mbana urazi ibisusu mbana adandaza ibinini vya nyashe bitangira ngaha muhira egeje nta kibanza bafise basi ndababwira murashaka ibinini vya nyashe aze ngaha muhira uhora uraba abantu bambwira ko byakunze indwi zitatu gusa ubusigaye fise igisusu imiti kamba biba bakaba babisiye bikaba nk'ifu ugashira mu mazi ukanwa ugasanga umuntu yapungutse umubiri wose hakabaho n'ibinini rero ibisusu nyene man manavyo nyene abahungu barabina hari ibinini vya nyashi ku bakobwa n'ibinini byo gupunguza ibinyama byo ngaha n'igisusu nyene kidafise iyo cafatanye n'umugongo n'inda nyene vyagiye n'indi kamanuka ikate bikaza gufuka nyene kwe hose nene ufise urudaro runini urarupunguza n'ibinyama byo ngabe gapunguka so ukacugura n'ibinini vy'ibisusu bikamanuka ngaho so twebwe mu kudandaza umukiriya uramusigurira anwa ibinini vy'ibisusu bikuvyibuha guhera hepfo n'ibinini rero byo kuvyibuha umubiri wose Imana birakora sana kareka ningora baranutse barambwira gusa nasanze hari abantu benshi babikeneye je naraguze turagura n'abajama nyene nkuko tubishaka kubera ko umuntu wese uburenganzira bwo gukora ico ashaka duhejeje mubona birakora baratubaza ko mwebwe none mwahindutse byagenze gute nyumvira none nimba abandi bantu babishaka kubera iki ntoba yawe ivyo bindi byose ntavyo nkeneye nishakira nyashe none mbere afise abakirenga barimwo hari kintangaje mwirigara ry'abantu hari gusanga barimo kandi barashore muri filime hari yabakizwa yabakitswa gusa jewe ndakijijwe ariko ntituba turi ku rwego rumwe rwa rundi rwo jesi nkijije rwa rwego rwo kuvuga ko basi gushaka ko mumenye ko nkijije Imana imbabazi kubera ko yandinze ico kintu kera twarigeze kubaho tukiri abana batoyi twe tukiri abana wamesi kareso mwijoro ukacuyanikira mu gatondo ukacuyambara ndabibutse ko dufite imiti ivura infection imiti yongeza pompompa hariho n'abamama bahama kareso yaba bakozi baba mesel ngiye kuduza ikareso aya genda waza ati nizande ivyo bintu nimba uhora ubikora ntuzosubira kubikora uri kuri terimikoshi ntuzi ntuzosubira ndego yako ncomo hari ibintu bitagenda neza ibintu vyacu vyabaye mwebwe mutahari tubiganira twebwe mutahari turabyumva twebwe nyene turavyihereza kandi mwebwe mutahari siho mwari muri ukuntu twatangiye mu kuganira mu ntango ukuntu twagihuye ukuntu twagize ubucuti ukuntu vyagiye biragenda muri siho mwari mwagiye murabona ibyo twashatse kubereka twagendanye ifite umusheri nawe afite abasheri Nefita abasheri nawe afite abasheri narakundanye ndahebana akundana n'uyundi mugahebana hariho ukuntu ibintu byaba bigoye n'umuntu kadusanga nimukora ibi nimukora bamusigurira bimeze ukuntu basi dukorana ukuntu bagatora telefone yanje bakamwandikira message gusa nkabona birandemeye biranduhija mgato uyu muntu nubwo togumana ibi bintu ntivyokoroha so haragera igenda ronka umuhungu dukundana kweri sheri wanje vraiment wow till now muracari kumwe canke nawe marapfana twovana gute tuzona vana ahubwo azompeba mbone kamogere azoguhebe ambone imyaka ni myinshi shawe kundana n'umuntu imyaka 2003 mubona n'iki ukamwitangira byose je n'ukuri je yarangoye kuronka kandi numva yatahuye akazi azana nka wa muntu nyene nk'umugabo ico ni ikintu cambere conyene cyatumye ngenda mukunda sheri wawe nirampebi adusha ndangira undi umuntu ikintu cyari cyo cyose voilà isi tanga nk'umunezero yarakiguhaye ati ego nimba ari ikintu isi tanga nk'umunezero cyose yarakimpaye just no wimana umunezero ibyo bintu isi tanga nk'umunezero haya niho nacabwa ati duhuye namabuye ndavuga Dico nasamiwe kubera ko utamubajije ati ibyo bintu isi tanga nk'umunezero byose yaguhaye byari biki Dico Entertainment. Mama kwisi inkuru y'umunezero sha amatwi nabiri urabona mu ntara ya Gitega hasigaye hari ikigo c'ubuvuzi kama citwa inshuti ya bose ewe sabwikora gute yo ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose gifasha abajya abantu bose bagenda na zandwara nizi yo nozidondagura nkazima urabona abajya abantu bose bafise indwara y'igisukari gute hypertension amaso infection
igitigu hepatite B na C zamibe umusipa abafise ikibazo ca estoma amafyigo ibivyimba umugongo rhumatisme asima kudadarara iziba ry'imitsi indwara z'urukoba intandara kumeneka umutwe bidahera ingaburo ku bavyeyi bibungenze kongereza inguvu ku bubakanye imvune amakonyera sinezite babana basobaho baryamye ico kigo kirabafasha cane benshi kimaze gufasha baragishingira intahe n'abarya abantu vyananiranye yuko baheba itabi baba bukozeko sabwe erega ca kigo kirakomeye aho kidakomeye uyobewe yuko n'abasokuru bivuza imiti kama gusa kandi hewe none ico kigo gikorera he ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose mugisanga mu gisagara ca Gitega haruguru y'isoko y'inka akurakuri 79 amajana 766 amajana 951 canke kuri 69 199 amajana 247 inshuti ya bose ni inshuti yawe inshuti ya bose ubuzima butatse amagara meza. Ladies and gentlemen, nizere ko mumeze neza kabisa. Natwe turashima no kuba bimeze. Amasanamu y'akarorero behind the scene ni muhungu wanje ari wo wanyu Santreze nawe reka bidukoreramwo. Jewe nitwa Dico on the Santreze mukai Dr. Love aka Dico aka the ambassador. Nk'ubisanzwe tuba twavuye mu biro tukaja kwikubitiro aho bibera tukaja ku kibuga tugasanga abastare banyu bacu aho babaye neza na neza. Hano turi ku rugo rw'umustare kandi nzi neza yuko mukunda umukinyi wa filime bimaze mu gihe amaze kubikora n'amafaranga amaze kuza ubona yuko kabisa ashobora kuba ari umwe mu bantu baba ahantu heza. Binavuga yuko ino nzu yamaze kuyigura akayibika ko binumvikana neza ko kino gisata kiriko kirariha amafaranga menshi. Nk'ibisanzwe nifuza yuko mwobana natwe 5 kuri 5 byinshi tubiyage turi kumwe. Ni sawa wazene nta kanyana mu turangi Dico kumbura ngaho ya Dico rakomene ni sawa Kanyana OG wazene chemeze bien nakubwiye ko nzoza surprise narabivuze Ibanga bijyana ndavuga ati uyu muntu ikiganiro cyayo oya jere nakwandikiye tu ntabwo ari byanjye ngo na surprise ngo canke ibintu mwe ngo byo kuvumbura Jesse ibintu byanje mugabo sometimes utereza gukora nka kona nivyo uri kuramesa nibiki mugama wanje ibintu mitiye kuraba bibiki arakuraje azatore tuyagira hano canke ndicara mu nzu nako nabwira abantu buryo kabisa umuntu akiri inyuma gusa turakubona yuko bahantu heza tubwire ko tuvuga uburyo bamaze kugura inzu canke turayivuga twicaye banzu intebe abashitsi kariyo ine bazatiyagiye hanze ryo tubavyiza dushaka no unzu ni sawa hanze ni sawa oya no canda kubuza kumesa wandanye w'imwe nta kibazo nakariyo gufashije se programme yo kuja kuraba abakiriye mu masaha ari imbere urudandaza rwa butoyi rwateye imbere byabijama birabanda je nicara kuri bari bicaye icaraho Dico niyangeso nyene uje inyuma ya kamera none washaka je twicara n'ubundi ko uje nyene uri kuri kamera jewe wigeze mbona jewe wari ko kamera manager inyuma none jewe wigeze mbona kweli Kanyurazi rero ikino kiganiro congora utaramicaye ninywera vraiment sangapi icaye amasaha none bu ni sangapi twe turara tugitetse icaye kubera ko abana bagenda ku ishuri mu gatondo basha bavyuka banwa bakaca bagenda ku ishuri hari rero abantu bicaye bahejeje kukinwa ko je sinwicaye kubera ko sinkunda kuvyibuhuruda runini uraganyereka mvuze icayi simpaka bijya ngo ajya amajani n'ikindi haraba nkuboye haraba umushusho haraba yego rega twavuze ngene muri rusange wowe wivuze muri rusange imishusho twaheje tuguma twazi ivyombo navyo
so gani kanya wewe kuva ndakumenye naheruka uri umwana mwiza ariko ingeso yo kwimana itera igufata vugisha uko oya wewe ubwa mbere ndagusabye ikintu ukakinyima weho nyene twa twavuganye kuza dusera rero duhejeje akadisha duteka tukagira ko kubyo nka 11 tuba duhishije uzi cyatumye nubahiriza umwanya nza n'imbere y'umwanya nk'umuzungu no kubera ko nanimviza amakuru yuko nabonye amasitati yawe mbona gira wiruke kudandaza ndavuga ati ro ngaho ntebera ako n'umusira yaravuze ko ibinini bya nyashe bitangira ngaha muhira none uzige unatondesha muhira ukabidandarizaho egeje nta kibanza afise basi ndababwira murashaka ibinini bya nyashe aze ngaha muhira bitora kugira byorohe Manu zikusiga uri serious bijya bintu je natangiye ubivuga nkabona menga umbabare ndabivuga ko no kuntu menga birateye isoni muga munyuma mbona urudandaza rwakomeye ndaba clientele ufise ndagira ubwo ndavuga ati ahubwo naje ndosa amahera muri abdi nayo ndabyinvestisa ngo sasa bimeze gute nibwo bwa mbere tubonanye mu buryo buri serious navuga ati nzobikubaza ko bya bintu birakora nyene vyanyabyo canke ni nkinamico reka tuvuge ishuri wowe urimo mu bantu barabasitatizaje yego uhora uraba abantu bambwira ko byakunze indwi zitatu gusa ubu sigaye fise igisusu je nama mbona ibishinga ntahe washizeko nkabona umugereranya kera akiri urubaho nkabona umugarukanye woshirako nagasonga bugari nyuma ukiyicarira neza ngavuga ati okaye ariko ikintu kinababaje ntacuze benshi ntibemera ko ndabapostinga barabikora ariko bakaca bavuga ati ntudupostinga ariko nanje ko yanishakira amafaranga sindabapostinga kubera ko ngenda bapostinga ubijya ntabakiriye noronka wisha ni postinga je nyene n'abagenzi bamwe bagiye barabikoresha bavyemera harimo abavyemera pe ati nta kibazo we dupostinge kubera ko baramaze kubona ko atakabikabe harimo bimwe dukura ku bitaro basi mugapana mu Burundi imiti nyene akama nkukumbura imiti kama babateranije hakabaho n'ibinini by'amapeti urumva hakabaho n'imiti kama nyene muga ivyo binini bo barafise ukuntu babikora sinzi navyonzi mugabo bunyoye nyene ukavuga ati ico ndiye n'ikiburi cyo kimarira mu buzima kabisa hakabaho n'imiti kama bijya vyatsi baba bahinguye nyene ushira biba bakaba babisiye bikaba nk'ifu ugashira mu mazi ukanwa ugasanga umuntu yapungutse umubiri wose hakabaho n'ibinini rero by'ibisusu nyene man ibinini nyene kinini kimeze nk'igi narabitobaye ndabindani ibintu biriyo niyo mpamvu banagejetse umwanya umwe birantangaza bino bintu waratoboye ikinini ngo urabe biriyo sankariyo rana ajya mama bahora baduha tukira abana ko bitaro kumbike gihe usanga bashaka ngo tugire nyasha amugabo ko babiha n'abahungu ajya mama n'abahungu ko bayabaha na bose cyari ko mu binini byo gupunguza inda birimwe mama navyo nyene abahungu barabino hari ibinini vya nyashi ku bakobwa n'ibinini byo gupunguza ibinyama byo ngaha kubagore gusa hariho byo kubahungu bakagira nk'ibintu ku mpande n'isusu nyene kidafisiyo cafatanye n'umugongo n'inda nyene vyagiye n'indi kamanuka ikate bikaza gufuka nyene kwe hose none ivyo byose uratanga ibinini bigakunda nk'ujya muntu usanga afise inda menga yafatanye n'umugongo nyine ugasanga atari kabisa nyine abandi yafatanye yanda yicaye ikaca voilà hari indi umuntu yicara ikacifuka nga ikacifuka amen hose nyine kafuka n'ibibero zivyo ubwo n'ubwoko bw'indimwe hari n'undi muntu urabona sinzi ko urabibona aba afise inda ukamenga yarishe ibi bihande by'imbere byose igacumenga ifatanye n'umugongo basi ibi bintu ubita karinyu ukabutobona naho gaherereye naho gahera ivyo byose murabitreta umuntu akagaruka akagira tayi nene ufise uruda runini urarupunguza n'ibinyama byo ngabe gapungura so ukacumbura n'ibinini by'ibisusu bikamanuka ngaho so twebwe mu kudandaza umukiriya uramusigurira friend cyane biri ko rani disorder vraiment sorry gato urumva kanwa nk'ibinini by'ibisusu kuvyibuha guhera hepfo n'ibinini rero byo kuvyibuha umubiri wose tubwo umukiriya aje ndagusigurira hari ibinini bimeze uko nuko bivanye na taye yawe ufise ndagusigurira ukuntu bikora ahubwira n'amabeyi ugasanga barabigutse bya bintu birakora none man birakora sana ahubwo umuntu ataraze nyene rega hari abantu bavuga ngo nibyo kandi nk'ibitanguro barantuka sha none nawe ko naje natanga navuga ati none kanyana yasaze yatubukene ubukene buzodukoza ibara kare ngora
baranutse barambwira gusa nasanze hari abantu benshi babikeneye gase nabidandaje kubera ko nashaka kubidandaza nyene uko nyene ofite naraguze turagura n'abajama nyene nkuko tubishaka kubera ko umuntu wese afite uburenganzira bwo gukora icyo ashaka kubera ko umuntu nta muntu abera aho uyundi mwese abayeho ubuzima bwiwiwe tuvuge to dushaka gukora ibi nibi base turabikora n'abajama bamwe duhejeje mubona birakora baratubaza ko mwebwe ntimwahindutse byagenze gute yumvira none nimba abandi bantu babishaka kubera iki ntoba ko je nabonye nta kibazo bitera nakubari no kuva akarorero gahera kuri mwebwe wabanje uratestinga ubona ati bya bintu birakora cyangwa mbona ari sawa sino bisharinga abandi ba babishaka erega hari abantu benshi baza kubigura bakabibura cyangwa ukagenda kugurira ahantu ugasanga ntibikora birashika kwera ko natwe ari imiti ndafise imiti nahomvye twaguze ubwa mbere tukiri ko turabirondera dushaka kubikora usanga dushaka byo dukoresha usanga ntibikora none ngo mubifata ucubireka bakakugera aho tugeza aho kubifata ndakubwira ibi nibishasha ntavyo nzi ibi ndabimenyereye ibi ndabizi sawe wowe urahitamo hari abatimba ibi bifise bimeze gute bibikora ukuntu kaje ati zarajawa nipimira acha ndamuha amuziga gacha ubwoba rero mfise bushobora kugira n'abandi benshi ubwo ntushobora kubifata nkano meza ngahe ukabona umuntu kabisa nyine inyuma umugani wawe umuzigo ni fresh urakwiye hanyuma nyuma y'ikiringo runaka gahomboroka agasubira kumera nk'akantuze rero nivyo nyene batubarira karibusha nivyo nyene batubarira urumva nk'usanga je ubwo ntaragera kugura injira mu nzu aho onya muganga mvuganira n'abantu ibi bintu byaratsinze amatora bazina ko bari nabwo rusingorera muhira none wari wabyumvise kumbe mwenye nukire wa mbere aje nyine batira bukungenza sha apana Nereko navuga ati umuntu yogira ubwo yuko ashobora kugira ibyo bisusu binini arano twagomeye cyo vango nyashe bakimenya ibyo ari byo hanyuma mu minsi mike agaca homboroka mbere akarenza kumwe yarameze iyo umuntu abigize abafise garanti ingana gute cyane twabiyenda gwe story rero imbere yo kwasabwe tubidandaza twamanje turamara igihe nako nkaje hatawiye kubidandaza amaze nk'amezi nk'umunani narabikoresheje mbona nyene kwakundi nyene twese mbona nta numwe nta kibazo we nakubwiye n'imiti ya mapeti gusa mu bisanzwe we iragufasha kubera ko hari ibintu biba byarakongataye bani mu buzima hari ibihe twaciyemo tutarose byo kujya kugira ngo tuvyibuhe byo rero hari ibintu byari bikeno byace bikongatara nivyo bituma tukidevelopa birorosha gusuka cha wibandaniriza ubuzima bwawe kumbe burya ndiko numva ibyo binini uburyo bikora uruhande runini biraprovoka izindi ngaburo bituma umuntu yofata kugira bice bidevelopa bya bihanda bimwe sirti y'umukobwa byibushe akunda kuvyibuha gusa byo byakabijya bifise numbisemwe nuko abakobwa iyo bavyibushe hari gihe mu byo babyibuha n'inda zose zigiramo ariko byo vyurumva bikwima kuvyibuhura abantu bavyibushe byose bigirako navyo nyene birashitura n'inda ambwa bimeze nakubari ndagusiguriye hari abaza bavuga ati jewe kweri nta bisusu nkeneye nta mataye nkeneye nishakira kwivyo ni abo bantu caduha imiti ijya miti nakubari ati yo miti tuba tubwira ati iraprovoke ukuntu kuri kagendukwe nabo tuyiha abandi akakubwira ati jewe ivyo bindi byose ntavyo nkeneye nishakira nyasha undi akakubwira ati jewe nanje ivyo bindi byose ntavyo nkeneye ndashaka nipungukira umubiri abantu benshi bakunda gupunguka umubiri wose nibajya duha imiti ijya miti ni ikirundi hari n'imiti y'ikirundi kandi bagapunguka neza haro nabona abonye mvuga ngo babishakira intuze ya kuvyibuha amantuze yonyene iki gice cyo bashaka kuvyibuha guhera ngaha amafigo gushika ku maguru twanagusiguriye frère n'abakiri bataba bavyumve none mbere afise abakirenga barimwo kandi mwiyerekane murabikura hari kintangaje mwirigara ry'abantu hari gusanga barimo kandi barashoreye ariko gacu usanga mu babikritika canga abatopfa bavuze ko babikoresheje barimwo kandi barabiguze ukasha baza kuntu mugareje ndabakunda nta kibazo bawaje kunshorera kandi tuba twakoranye neza umuzigo wa byagukoreye ni sawa kandi yumva ndagutahura kubera ko singombwa bivuge simaka ngo yamamaza simaka wiyamamaza kuba wabikoze twebwe je ndi yamamaza nkabivuga kubera ko ufise inyungu muri ivyo yabatanyungu ntaco no bivuga ubikeneye rero yo bitorera he yo gusanga he mukorera he
jewe je ndi umuvanderesha ntumbona uko ni kuri stati mwibarabara hugeze ntubizi wewe wari umbona mu gasekoshi ndagubona asho no mu maranse muhakwa kubyitwa no mu maranse muhakwa kubyitwa n'abakinnyi ba filime ubahe bagira amashepu meza aho Kanyana ni muri filime yari y'abakizwa gusa none Kanyana we nukijije oya jewe ndakijijwe ariko ntituba turi ku rwego rumwe rwa rundi rwo je sinkijije rwa rwego rwo kuvuga ko basi urakijwe mugabo uri smart uratahura bya bindi byo kuvuga ngo basi gushaka ko mumenye ko nkijije je rwo rwego sigo ntago ndagera kabisa uzorugera ko urarutegeka byonse katawuzeje hageje hadubishije byinshi sasa basigira ka nimero rega ubona 68 88 64 34 mu kirundi ni 68 8 kabisa nuko biba bimeze kabisa ibi bintu Jesse Novango ndiko ndavyamamaza mugabo nkawe ko bigutunze bikaba biratuma wikorera amadiri n'ayandi je mba numva caco bitwaye umwe wese abafise uburyo yahisemwo nkuko wabivuze ya birumvikana tugusanze rero abantu mbabarire twumvise ko ufise umwanya muto ugira no kudandaza byantangaje gato yatugishika sanga uri kura mesi impuzu ibirato komenga ku muntu w'umusitare nka wewe ufise n'abakozi womenga bikwerekana ukuntu kubera kutoreka ngo babikore umusitari waye mu Burundi adakwiye kumesa ibirato byo adakwiye kumesa impuzu ziwe ku mafaranga ngahe mwinjiza ku basitare mu Burundi utoshobora kubikora ivyo nyine wa mafaranga ate nubwo buyinjiza ivyo ni ibintu biba bikenewe ku mukobwa w'umusitari afise abakozi ivyo by'ubusitare bishire ku ruhande ni mwibarabara ni hariya mu kazi mu rugo nyene je ndi mama w'abana je en fait ndiko ndi hino sura mengo uri kuba wicariye muri salon maybe uri kuraraba TV wiyibutsa ama film canke uri kura communicana n'abantu bisanzwe ivyo bikorwa ukabirekera abandi bantu mugabo ni Kanyana ndakunda Jenny mesera impuzu zanje ndabikunda basi kubera ko nta n'umunsi nshobora gutanga impuzu nyene ngo mvuga ati ni mu mesera ntahari birangora ndakunda jewe basi impuzu ndayimese hama nabo barungurire banikira canke biterwa neza ari zizo mpuzu kuko oya none nuri kwabona impuzu nanikiye twamesha nyinshi twagiye kwanikira hari hari umuntu gusa umuntu abavuga ati urumva hari impuzu zindi zigezo ntibanazibona ntibanabona naho zanikiye oya ntibabona apana none gute banyene na kuje mu nzu yanje habaye abahungu gusa je ndumukobwa je nyene nahatswe kwirabo kwimwe nta zindi oya nta nimwe kubera ijya bayita night gown ni pinjama to ni bisanzwe ariko mutoya wa pinjama none yuzimesho uzanikira urabona mutoyi wayo ko ataziriho oya ntaziriho nise nimvira ngo yuzimesho uzanikire kugira ntibakwe explore zigaheza ziko apema mucumba ni pasi hariya nyene mucumba ucuzigorora hariya nyene byose biberayo oya wubahe uri muri bake bagorora ziriya mbezi ya mpuzu barazikora erega kugeze zinyarukiye kuma ubu ufise tubiri canke kamwe ukava muri desho yitera ipasi mesuwe Imana irihangana kandi nkaho wabona Kanyana asa neza afise amataye meza gize reka Imana imbabazi kubera ko yandinze ico kintu kera twarigeze kubaho tukiri abana batoyi twe tukiri abana wamesi kareso mwijoro ukacuyanikira mu gatondo ukacuyambara shakoko aho nuko twari tumeze ibirato navyo wava umva ivyo watwara ku ishuri ivyo watwara mu murima ivyo watwara gusenga nuko nyene twe twari tubaye rero tugaruke ku kintu wahereka ahubwo uzi ahubwo wowe Imana nyene impamvu kuyo no kwishima ntave wiyita yuko uri mu bakure gose kuko wowe urumva waba wateye intambwe niyo mpuzu uvuze ukayironka umva indi ntambwe waba wateye yo kwiyumvira ko ikeneye kumezwa uzi ko n'abandi bantu babaye mu buzima ikikwa kumeza iriya mpuzu ayigura ikazora indehera atayeresa amazi hama kacyambara gute ku mukobwa abakobwa ndabibutsa ko dufite imiti ivura infection akora kandi kantu nayo ntare bw'ababarire imiti yongeza pompompa byose tuzi nibuza y'ivyo bintu by'ivyo bintu ikiganiro cyaje cyuzuyemo amapipireze ngiyongeze iki noya mwebwe ko mumpamagaye nza kubakorera ibiganiro mukunguka kuri kote yanyu nanje nungukire oya ngiyongeze iki nazo murazongeza
nikijoro ryiza Kwako turavuga uburyo Imana hari abantu yakuye kuresha Kanyana urumva ibishinga ntahe ni byinshi sana kugura impuzu y'imbere ukayigura mu kwa mbere ukazongera kuyimesa mu 12 ucu yita kwanza umva ntahe waba wamesha byaba byansi niyo mpamvu twibuka n'ikintu cyitwa infection niyo mpamvu izo byibuka nko ku mwana w'umukobwa adakora iryo suku izo mpuzu aziteho buri uko ugiye muri douche n'ikindi kiba byoroshe yuko ashobora gufata kandi hariho n'abamama bahama karisho y'aba bakozi babamesera ni bibi none we je narifise umugenzi yaba oya nta zino uvuga bivuga abantu ne bazokwimenya gute ko afise abagenzi benshi kwanza se abagenzi n'abantu tuzinanye yego urumva twari twigana ahantu narakunda kugira kumufasha kuvuga ko bwe ahantu naba hari amazi nabo keshi amazi yarakunda gukame wabo jewe nanje nasiba ku ishuri yarakunda kumfasha avuye ku ishuri akacambwira ati tukutwige asharambwa ati sawa reka ndagusombesheje amazi kugira ngo dufashanye ibi yego umunsi umwe asanga afise ibasi yuzuyemwe impuzu acambwira fasha kumesa kandi ndamufasha turamesa ngiye kuduza ikareso aya ngenda waza ati izi nizande acambwira winuye munsi ubugere mwana yumese ubona zitaye hejuru acambwira ngo nizanaka sa hanyene urambye Jeff nze kumeze cyambwe twezi n'amakuru cyandamwosha ivyo bintu nimba uhora ubikora ntuzosubira kubikora uri kuri tera imikoshi ntuzi ntuzosubira shira hajya bikuremo byose bikuremo izindi ni kumumesera nibisanzwe pe kumesera umuntu nibisanzwe ariko ikariso vraiment wapi nizikuremo zishire hajya twebwe tumesizi izo nazo agomba dozi mesi ashaka dozi reke ngo yashangoye kubera urumva abantu baba mu mafamiye yego biya bigoye ni nkana buja uba muri famille canke ukorera umuntu biba bigoye we nzireke kwa mwoheje nabi kanya kandi uri bad girl umwanya Imana imbabarire twaraziretse kandi aranyumvira yari umugenzi wanje yaranyumvira arambwira feedback yageze kuko ntumubajije wa mu mabuja tasha yarambwira ati byagenze gute arambwira ati jewe jaja nani jaja jake Jackie ariko aramfasha acabisanga macambwira ngo ni bibi kubikora cyangwa sindosubire kubikora kubera ni si byiza acambwira uko nyene uryo mu mama kweri guhera ntiyasubiye kuzimu yaraziretse arambwira ati ngo uzimese tubonanye mu gatondo arabimbwira mu ijoro byagenze uko arambwira ati ntuzimese none ndaza guhomba ko zigeho nyene zimaze iminsi mazizinuka sasa ikintu gusa ntego natahura nica bitera umwako ni bibi uri kurandera umuntu cyane oya nta mani ivyo bintu sivyiza vraiment nganyene ko sha ivyiyumvire nawe biheka kuzarabona impuzu zawe wambarira ko apana kuzibona turekane no kuzibona ntabwo ari vyiza kumesana menga hindutse umucakara cyane wagiye muri bijya bintu by'ubutinyanka ugasanga imisi yanyu hari ibintu by'ibicafu nyene usanga uri kuraho umuntu vraiment tube duha agaciro ababene wacu muduha agaciro twebwe batoyi banyu ubu ndagatahuye birateye isoni ubu ndabitahuye ivyo hereje ko nyene bica vyumvikana wo menga umuntu abaye umucakara menga yabonye ibintu atari kubona ariko rero aba mama babasirimo wa mukobwa we witonde kumva yuko ibyo bintu byose azovyikorera ahubwo no kutazikora nababwira abakozi ngo baje kubasasira mu cumba kandi akabigira nk'umugenzo n'umugabo adahari wa mukozi akagenda kisisi udafise umugabo yo usasa umugabo ivana n'uwariwe none nka Jeff sabahungu ahubwo nyene nkawe baraza kugusasira erega n'abasore bo hapa bavuga ati none mabya ko gitanda gisa neza nakubitwa kijyamako ndigore akonchomutsa cyangwa ni wamubonye bajya ni bato ire hari abandi bangana natera ricumu uraho ukwera kashinge na rugari yo kandi nabana twakuranye muhira nabana twakuranye ni nkabasaza banje bavyari ibintu nyene ntashobora yo no kufasha kumesa impuzu naramubwiye ubwa mbere pe ndababwira shize impuzu hanze sanga bariko barazimesa mbwa toya bireke ngo nta na kimwe shobora gatsaba tufashanye rero ndetse bandamenyera basi kora ko sohoye impuzu bafasha kumesa sohoye bakaca bafasha
sinababwiye ati isuti uyibonye hariho niyo urumva nasohoye nababwiye kuva kare wihenze nkihenda gusangamo n'isuti uzoyimese ntazayimese kweri hariho n'ubundi yo nasanzemo ngaha urumva nari nayitoye ndayita kubera ko numva nari ndayihevye wari uyihevye nawe yayibonyemwe wanacashira ku ruhande kubera sando niko yariko arageranye bashira agashize ku ruhande uri umwana mwiza vraiment umwana mwiza wanse kubaremereza ivyo bintu atari kwaho mwese bimukoreye umugore we n'ibisanzwe kareka umugore mu misara agwaye ivyo bintu kanyana ndetse nawe rero byonye kwa mfano ku mugore wawe byitwa kuri kuratanga keya kuri mushika uri kurakora iki yego ku mugore wawe byitwa keya kuratanga keya kwa mfano ko ari abagabo benshi batobikora ahubwo ati yo anda zite ndagurute bariho bameze avuga ati Jeff mandayigura yambare nimbugwaye yite cyangwa ishire ngaho ukizizomesa ubanye nawe bidakunda tamuri mugurumva ko nuko umugabo kanya atari byiza sinzi kuvyumva kumugabo ego hari utuntu yokora ngo atange keya mugabo simbona yuko twohava dutera amashugu umugabo twose rukirako ariko aramesera impuzu z'imbere umugore wiwe yaga nibazimesera hanze ni mu cyumba muri douche muri douche ega jongo mbona amantuze yo hanze shani hatari bwa muri douche have ndabisha mbona iyo sene yongora kwe yakugora ego muga kwa sister wawe urazi ko byoca byitwa iyo bari affection ku mudamu ni care mu mfite sister uri kuramwereka urukundo uri kuramusherisa ereka nabo barabasherisa kuri sister wawe nto birenge ibintu kandi wanzanyemo rero jewe si no twigarukire mu bikorwa ndashobora guhagana kanyana ngo tugane tutavuze ku catumye bajaja kanyana abantu bagukundiye hano hanze inkuru ziriko ziravugwa nkundire ndagukeze umuntu wawe gihe kinini mwari mwaraburanye muhura ntimuramukanye ngo mwasubiranye ongera sana mama agusubiramo ko kantu duhura no kuramukanya ngo nimwaramukanya harageze igihe ivyo vyakubwiye nde wese wabivuze nabandi babivuze kubera wowe ntiyo kwimena igihuti yaravuze ko je twahura ntituramukanya Mr Sami avuga yuko twagumye hageze igihe bakabateranya bande kugeza igihe batanga n'amafaranga wewe ngo ntuzishoye kubonekana mu bikorwa vyiwe abo bantu ntiyabavuze abari mu bwabari mu bwabo two kwitaba haters ariko mu nyuma musa n'abantu biyunze mwe mukihurira mukanavugana mu ibanga abantu batabizi je ikintu kimwe novuga kujanye n'ivyo ntabwo novuga birebire kimwe gusa ibyatumye hagati yanje nawe tudakorana byavuye hagati byavuye muri twebwe nyene babiri yari mwege babiri nyene ibyatumye mudakorana tutabandanya dukorana haba kajya kantu kaka byavuye muri twebwe babiri gusa sasa byavuye mu gute nivyo abantu bashaka kumenya ni umwumvikano mwagize canke harabaye ikintu kibatandukanya muvuga muti ariko nubwo ico kintu cyabaye cyo kudakorana kandi muri uyo mwanya twagumye tuganira tugasoka tukicara tugasangira fresh robalid n'umutekano rero mwebwe bigiye abantu bibajije twebwe kubera ko nta muntu numwe twigeze tubarira ati ibi bintu turiko turapfa basi byagenze uko so kubera ko kujya kuntu abantu baba babona keshi filime ije konze ikintu cyabaye cyatumye abantu batangura kubibona kujya kuntu basi filime twariko turakorana byose yagize finali sharimwe ego ya voilà ama finale yabereye igihe kimwe ariko rero sinigese nari muri Tanzania akege muri Tanzania acabandanya yandi ma projet wewe ntiwasubira kuboneka nawe acabandanya yandi ma projet ntabwo narimo kandi bisigura yuko nta cuka kibi cyabaye nuko kuntu nyene gusa vyagenze so nta cuka je navuga kibi hari ibintu bitagenda neza ibintu byacu byabaye mwebwe mutahari tubiganira twebwe mutahari turabyumva twebwe nyene turavyihereza kandi mwebwe mutahari none ubu turiko turashaka ngo mushaka mu bimenye bibamariki kandi urugamba rwarahetse ya come on urampomeye niko bavyita urugamba rwaraheze twarugwanye igihe dutangura gukorana siho mwari muri mwatubonye twashize ku mugaragaro ibikorwa ukuntu twatangiye mu kuganira mu ntango ukuntu twahuye ukuntu twagize ubucuti ukuntu byagiye biragenda muri siho mwari mwagiye murabona ibyo twashatse kubereka yego
nubu ivyo turiko turabona dufatira ko nivyo muri ko nivyo dushatse ko mubona bivuze yuko mushobora kuba muri ko maradufekinga canga ari n'ukuri ko mwe mukabitwara uko mushaka mu bitwara nta kibazo na kimwe dufitaniranye jewe kwanza n'ubundi vyaheze kera twarababariraniranye vyabaye dukose twabayeho antuka nabwo ari amakosa kubera ko n'ubuzima n'umuntu wese abahisemo kubaho gute undi yahisemo kubaho gute. Sasa inkuru zivuga yuko ibikorwa mwarimo mwaratandukiye mumera nk'ababiretse mwisanga mu rukundo ibi ngo vyashira ishusho ndayivuge mu mvuga abantu baza kumva yumvikana. Eden wewe utegwa n'ikintu cyo gukundwa n'abahungu benshi ngutangira kugendana nabo Sami ntiwabo kimubonera umwanya bituma Sami nawe afuha yari yinyegeje mu kintu cyitwa ibikorwa hajemwe n'urukundo abona ko menga uramucitse akubura gutyo. Iyi version yari iri mibarabara niyo yo bifise icifana no kuri mwe mufise iyo ijoro byo nibishasha Erega je na Sami twagendanye ifite umusheri nawe afite abasheri. Eka wewe ufite umusheri nawe afite abasheri. Apana abasheri. Okay, sawa reka basi mvugana je afite abasheri nawe afite abasheri. Apana kubera ko bihindura. Wewe wari ufite umwe nawe afite benshi. Oya ntabyo mvuzuma ngo afite benshi gusa narinzi afite umusheri nanjye afite umusheri. Bikadufatira aho nyene basi. Sivyo? He turi inshuti afite abasheri afite umusheri tubanye neza so ngeto umusheri biwa ko twarabaye abagenzi ariko abasheri banje umusheri wanje baraganiye umugabo rero musa n'umukobwa afite abasheri benshi ko bavuga abasheri gusa igituma bavuga abasheri kubera ko twabiciyemo igihe kinini narakundanye ndahebana akundana n'uyundi mugahebana Samari ngaha hari umugenzi wo ngaha mukorana dukorana nyene fresh Sami nawe gakundana gahebana nawe bari kumwe tugahanurana n'umuyebe bigenda uko fresh nobody nanje nyene ngambwe ati man byagenze ukuntu ngambwe ati asha ndise bose niko bimeze ariko bigenda ukuntu sawa hama ubucuti bugenzi uko mugabo Harico sakuru yukanaka bana shimari nabangu twahebana kubera sana kubera ko basanga ubavangisha Sami apana kubavangisha Sami canke byabananira kwizera yuko tutakundana kandi reka ndakubwira ikintu kimwe tubwo twari mu kazi turi mu kazi hariho ukuntu ibintu byaba bigoye n'umuntu kadusanga nimukora ibi bamusigurira bimeze ukuntu basi dukorana ukuntu bagatora telefone yanje bakamwandikira message Sami bakamutelefona bakambwira mu telefone bumva ivyo tuvugana bakumva nta kintu na kimwe abo barahari ariyo gusa nkabona birandemeye biranduhije mbwa uyu muntu nubwo togumana ibi bintu ntivyokoroha so haragera igenda ronka umuhungu dukundana kweri sheri wanje vraiment wow till now muracari kumwe canke nawe maravana twovana gute tuzona vana ahubwo azompeba mbone kamogere azoguhebe ambone nukuvuga yani umedata kama super group niko kunuvati je nafashe nta kuvako Rugabe mu rukundo nko imyaka ni myinshi shawe ukundana n'umuntu imyaka 2023 mubona n'ikini cyukamwitangira byose bijya byose angari kiona kujya mama bateje umukobwa ari mu kazi kabisa umenya nibikirega ntibaje kuri abajeyi naringiza n'abashitsi bawe ni sawa no kuvuga ngo kurekura shirika rero mu nzu okay kurekura ntiwoba kimurekura oya je ko iri kweri ukuntu bimeze je n'ukuri je yarangoye kuronka ureko nanyene twatanguye turabagenzi twara abajama ukuntu umuntu wa mbere yatahuye akazi kanje wow so kora kukuntu twabanye kandi numva yatahuye akazi azana nka wa muntu nyene nk'umugabo pana nka babandi baza kubwira sheri iki niki wo kireka wo we yarambwira ati nko bikunze je iki kintu ntaco nkunda bikunze uragihagarika canke urukunda urukundo ruhere bihere wow
nukuvuga wewe waragutahura muri byinshi uveye mugabo urumva byinshi nka kimwe gusa muga nawe urabona ariko hamwe hari ibintu bimwe umuntu twakora tukabona ko warengeje ariko mugabo ukavuga ati nakazi nyene cyo ukuntu twomara kabiri dukora ahubwo ati iki kintu uragikora canke ugihaga kumva yene uyu muntu muri we arafise akanyarigabo ya nafise ndiko ndakumva tuba dushaka afise confidence arifite confidence gatwa ni bon ico ni ikintu cambere conyene cyatumye ngenda mukunda shari wanje kuva aguha kwishira no kwizana erega tubw'ubuzima tubaye muri Bujumbura abavyeyi nibatubona abavyeyi nituba turi kumwe proche cyane ngo bumve nk'ibi bintu sheri wanje yo kumva bumve nk'ibintu Sami yo kumva ngo bumve nk'ibintu bandi kubera ko bobo barumva byinshi birutaha jewe n'ivyonzi ariko abavyeyi bobo ntibavyumva ariko shewa bavyumva mu gihe aba yavyumvise abanabikurikirana gute akakubera umuvyeyi akaguhana akabwira ati muko uko biriko biragenda kose itwara ukuntu kuvyo gufasha ntirampebi adusha ndangira undi umuntu uyu muhungu urazi ikintu amaze kubona uyu muhungu yararonse urukundo ubirimwa kuri ino ncuro nta mikino ko ari ivy'ubu gasha nihorere sasa murakunda kuvuga ko ikintu novuga kitari ciza mwebwe abastar canke abantu bamenyekanye gukunda umuhungu umwe ngo biragoye nk'ubu wowe koko runo rukundo uriko uraturatira umufisa ari umwe canke rimwe na rimwe urasimba ukinyavya uwuzi n'uwahe we uwuzi n'uwahe uwuvuze ni wuzi hari uwundi wari uzi none ndamumenye ko yandamubwiye yo kuri ndamumenye ko yanje nujya mushaka kuri profile nibaza ni musaza wawe uramwemanga pe ntaba besto ku ruhande aba besto erege aba besto bivana mwe nukuntu mubafata genda bafata fo Sami ni besto nanje ndi besto na uri besto yantu mbesera ya nukuri kwima na cameraman ndi besto urabiciye amazi rero cameraman bayibugira kabiri akubona santreze ntibwa kubona amaso ku maso bayibugira kabiri none aba besto wa besto udufataye nk'umu besto si kuvuga kwanza je ntaba besto kwanza ubu ntigira kera warabagira kandi wabufise benshi kera nabagira kubera ko aba umusheri wanje ntabwo twaba dufitanye ubucuti burenze ariko umusheri wanje ni besto umugenzi wanje he's a father ni byose kwanza okay none ndabura umwanya kuri ko ndose inkuru ndamushikiriza yo chumuhamagara mvara ndago story y'ukuri Dico yaje muhira Dico yaje muhira ko tatanyo icyaha urabona ibi bibereye kuri kamera nta nakimwe arabibona okay ariko iby'inyuma ya kamera hagiye byiza Dico yaje muhira tsire byagenze gute story none imyaka ni myinshi waburi iby'umubyagisha tagera ubwiriza nkuru wow kaya mbona no kuba kuzobishobora mbona kuba kuzobishobora numva uraza uburyo wo treating umugabo wawe bantuke sasa bariko turavuga numvise bigoye none ubu uri muri urwo rukundo rucira umuriro umugeza aho hantu mutarayaga ikintu cyo kubaka na eta civile vuba mana we cyane no kwisohokera gusa mu cy'amafaranga muciringe mu byoherwe yabuye amafaranga ndangiriyari reka mahera arahari ahubwo tubwire ahantu twagusanze n'inzu bamwe n'iki ngo n'inzu mwaraye muguze umupangayi kuri kuranzibiranye iyi nzu ngo mwayiguze n'umukunzi wawe nande kumwumvise ubunyene abahe waruzi ko fise musaza wanje abahe wahe nyene ufise ko je ndi single ariko bana uyu mukobwa uyu nabivuze nogata umukobwa ntamenyerwa hageze ko mwaguze inzu uramwihakanye nande bofre unamusikia arakwihakanye ni bofre wa waenda kwereka jewe munyene urukundo ruvuye mu kiganiro kitarahe umwamiza ku mastati ku maprofile hose telefone gwawe gwanje gwawe none si uba wamutwere none na nakubwiye ubirabe mve aya mandiko ndamwira ndirabira ivyo shaka composting abeshi wabonye mu uri umupangayi inzu ni gwawe ndumupangayi kwinzu izimvye ubu buryo ni ya miti ni feni ega ndafise umugabo ndubatse murabana hano araryama ne mukobwa ibintu Samiya kwande mukanye tubwiye ko wewe wibanira n'abakozi
sibyo abakozi abasaza banje abasaza ba sorry murantunga kandi jambo nakomeje koresha nabana twakuranye ya sorry nibanira n'abasaza bawe siko kandi nyene je narungurutse uwo muntu ntawe nigeze mbona hanyuma mukanyo tubwiye yuko ufise umusheri musohokana mumeranye neza uyu mugabo nawe aje gute erega naho uri kuraducangira urumva ni ngorane ngaye ibi binini twanyoye Dico fresh bedaneze kumbe biraboneza rimwe na rimwe washatse kuduzibiza ngo nitumenye inzu ariko nako ndavuga ati umuntu abiravye seriously hari ikintu umuntu akabona ko kirazimbye ibintu mukora womenga ntibirariha cyane niki urashobora kuyirihira canke niba mukunzi wawe byose abari karabikora ngo nibanga danje gusa ariko ntabwo nashobora kuba mu nzu ntashobora kuri nubwo yo badahari anabikora ariko aha turi ku isi ntabwo novuga ngo n'umugabo ngo twaba n'umugabo n'icyoya n'umusheri kandi n'umusheri nawe aracirondeza nanjye ndacirondeza rero bw'iyo mpamvu sinoshobora kuba mu nzu nagize ikintu ushobora kuriya kubera ko n'ubundi urabizi ushobora kuba muri kumwe n'umunsi ejo bikanga ariko je ntibizokwanka ku mu diaspora wawe Kanyana ntibizokwanka no mu diaspora niwe ko nari umuntu atari mu diaspora wowe kubera ukabishobora mana yanje Jesus je kujya kupfa karuki kora muvugana ngoma mbona umuntu ari hakujya muvuganira kuri telefone niko naguma nimvira najya amafoto najya amavideo bikaba bivuye he none ntiyoza kukora byose igameze abige ibintu byose ndi na mu diaspora nkundana nawe ko mujya muri kuravuga n'uwo hano nyene nga ni homeboy ni wo muhira ejo muzoche muvuga jeje hevyo wa Mungu bahora bakundana ubagenenge no mu diaspora ko yatubeshe jejanyu naravyumiwe hajya n'undi muri Tanzania nibyo bintu byose nabyo yumva hajya agiye muri Tanzania kurangura si byabagiye bagiye kwirabira umusheri Dar es Salaam waje vraiment mukagirisa n'undi muri Kampala aho ngenda muri Kampala bari wongiye mbaye voilà afisa n'undi muri Australia Kigali na Kenya waraciyeyo ufise umunyamerika n'undi ari muri Canada tugeze muri bangaye mu ndwi abo bose n'abasheri hama nkaba ngira umupangayi nese yo mpamvu nakubwiye ati bava kwinzo amamege yanje nabandi yakoresha ubusa nimba no bashari bose ndwi bo muri ivyo bihugu byose muri ivyo bihugu byose bo bandihiriye inzu yonyene nkabaje ndiko ndavandereza ibidonge bakiriye banje sindabasanga no muhira imudu sindazi basanza no muhira ni mu mama hera arayagusa sasa rero nimba n'abafise abasheri bose wallahi sinobanzi gukoresha ivyaha neza kweli je hano bandiko ndakora ivyo bari vyi ako kan no ubuzi kubyaza umusaruro icyaha byanje nce munyita kijuju bekanya bisigura ko bakubeshe canke wabiciyemwo kera uburi care mwegisha bavuga ukuri baribaza none ndabavugira Raga jewe mbayeho jewe nyene nabo bakabaho ukwabo nyene nkiza nkuru nijya mbere narazumvise sawa akazi majeva nazikuzanye ko turivugira kuri Sami ngo mugire musohorane filme ikintu canejereye abafana baravuga ati no couple twarayikunze couple yo mu bikogwa bino bintu si bimwe bya Sami rimwe byo kuryosha inkuru ni vyanya byo filme irahari nimbe hari izosohoka ryari filme irahari izosohoka la 5 filme imeze neza cyane wow irahari ni yavuze nabonye rimwo yavuze ko irimo timu yose bakoranye kera mbona yagiye aterwa n'umukobwa wo muri iseke yitwa Kristera mwibanga ntangere amukubitayo ni nyene mwibanga je nabyise mwibanga kuko ntibigeze babitangaza yuko bamutanze nabonye amafoto nyene ngo azoboneka muri no film kontra bafitaniye yaraniye niba bari bafitaniye kontra yo kutava muri iseke ngo je gukora handi ni kosa yakoze kutabivuga ariko nimba tayo bari bafitaniraniye n'uburenganzira bwiwe byo kubikora sibanga ko yategetse gukora ivyo ashaka byovyo uvuze zosoka terekeze 5 zo kwa kanga zukunyene kwa gatandatu bye ni kwa gatandatu zokwindwe yantuka kubera ubu hageze iyo terekura gukora isani yageze zokwindwe na afisha ndibaza kwiza gusohoka n'umunsi wow atari n'umusinejo ariko shana musesa amavuga ibintu by'amafish kandi je twagiye kwifotoza okay wow ubiha amahirwe ngana gute kubera ni Sami wawe byavugwa ngo yahebevye niyo term hano bariko barakoresha ngo yasubiye ku isoko byarapfutse nabiboye hagiye mu mbembe bamwanyoye iki twanyoye iki nkico nanyoye muri no mwanya turi kutiraka nawe ahubwo shabe twanyoye
Je niko ninywera bere savere nubwo batandisha niyo mazi nywa shato bwajya mu robine nta kindi kintu kirenze ico kabisa bwajya mu robine shana yo mu misozi soto nze ndaguha kabido zuramizo temire ajye nirira bantekerera kabido ndagatahane kabido ka 5 gatware kose none 5 ikiro cy'umuceri unyimye amazi wozombe oya ndaguhaya oya unyimye amazi ku muntu wozombe amazi wowe geze ari shatwarama nta nakimwe none kabido ka 5 kanje ndakaguhe mbana urazi ibisusu mbana adandaza ariko bana n'umukoro ibisusu bizodukoze bana none nta yindi kugira uri amazi oya kugira ngo urakabido ko kuvomamu wowe gomerega kabido umanza gudandaza igisusu ni atandukanye ko tuvuga ngo ino filmu yamahirwa ngana gute ko byavuga ko ibintu byanse uho ngo wagumye ukora kandi ubwo muri kuri wagumye uri kuri hit niko navuga ibikorwa byawe ariko Sami bavuga ngo byanse urabona ko Sami agiye kuba umusami wa kera canka azorengako so twarakoze igikorwa twaragiye kuri tere turasaba Imana idufasha gitwego turakora aho bizogende neza hama igikorwa kizosohoka hama Imana nayo izogipushinga kugira ngo bigende neza kubera ko tubwije twifuza ko cyo bigikorwa ciza cyane gusoma kwanza bivanye nuko twagikoze ni ciza ariko ntituzi je sinzi vyiza byo ushaka byari byo si jewe ahubwo abafana bose ku bafana yego bashaka iki bashaka ibintu vyiza ivyo bashaka bona mwarabikoze nibyo mugiye kuba twarakoze aho tugeze ingufu none cyagani twakora ibyo bashaka byose 100% canke 80% twebwe twarakoresheje ingufu zacu zishoboka aho zigera mu gukora igikorwa twarakoresheje ingufu zacu zishoboka ingufu twari dufise turanongera ko kugira ngo turabe ko igikorwa cyo genda neza rero turarindiriye hama ni ya postingwa tubone uko bizogenda wow buri byinshi Sami yavuze mu biganiro twakoranye naragarutse turiko turanayaga aravuga ati nukuri nyamba hariho ikintu isi itanga nk'umunezero jeje KANYANA yarawumpaye ati nta kintu na kimwe namuburanye byose bibaho yarabinkoreye shakanyura umwana mwiza kandi Sami arirokonesa aragushimira akusaho none avuze ibintu byose isi tanga nk'umunezero wewe watahuye ibiki nyene natahuye ko kuntu yabivuze ahubwo we sinzi nimba uri kurumva neza uburyo twabivuzemo ati nimba hari ikintu isi urongera itanga nk'umunezero waramusubijemo ni wamubwiye ati ikintu cyari cyo cyose voilà isi tanga nk'umunezero yarakiguhaye aca yishura gute numve ko wabikurikiye ati ego nimba ari ikintu isi tanga nk'umunezero cyose yarakimpaye nakubari akosha yashatse kuvuga ibiki nyene ahubwo we umva yashatse kuvuga ako numva byoroshe uwo munezero nyene wose ubaho kuyisi umva ariko gusa tubitahure tuvyagoye cyane uzi tuvyagoye cyane twava turondera nk'ibintu bitatu nyamukuru abantu banezererwa bavuga ati ndaronse umunezero kuyisi yego turiko turabyinjiramo cyangwa uravyumva oya gusa biratandukanye cyane uvuze rero narangira tangariye ubone ko dore baka video ndavuga ncambona kajya kajambo nana naracavuga ati duhuye muzo kwitegurira amabuye kandi nyene jana we comment ashangwa amabuye ati mitegurira amabuye yankari baze wewe wijiko nyene kandi ubwo nibagira yagushika kwa madina nabyi bagirega nuko nakubiriye kumbe irya jambo warivugishwa nako kantu kumunezero wamuhaye narubise ivyo nafya nibiki avuga ati kwere gituma navuze ukune kuvuga ati none ko utabarije hage ngene mu kiganiro ivyo binisitanga nk'umunezero haya ni baracavuga ati duhuye namabuye ndavuga Dico na Sami we kubera ko utamubajije ati ivyo binisitanga nk'umunezero byose yaguhaye byari biki wumva byari bikane ko nsubira kwimubaza kandi yemanze yuko byose wabimuhaye kuko cyari ko cyo ikiganiro kirekira dusigurira iby'iminezero yose ibaho kwisi ariko avuga ati nimba umunezero wo kwisi wose ubaho jeje KANYANA yarawumpaye aho general ntaco ndamwagiriza ntaco namuburanye ahubwo reka dufatira aho twari turi ntaho wamuhaye nubundi ntituribwe tura ntaho wamuhaye yarakubesheye none wowe wimana umunezero hari umuntu atanga umunezero kwino simwe bindi bahetse tufise twubaha abantu umunezero bakinezererwa bakamererwa neza ariko umve ko amahoro umunezero ava mu mutima biva muri wewe ahubwo ni wowe ufise umutima wo kwakira ibintu neza
none ariko aremanga akavuga ko wawumuhaye uwo muhaririza wewe jewe ese ko mvuguka kumuvanga umunezero hari uwundi ndiko ndavuga oya mvuze jewe so twabanye neza twabanye mu bihe byiza biryoshe umukubita ku munezero kabisa arasose apana twaranezerewe gabani bijya ega yarasema aranakubwira ko azenda akakugarukanira ndiko ndavuga filme ndiko ndavuga filme Kanyana ko rabayeho turanezerwa wewe waramuhaye nawe arago muri filme Kanyana twarabayeho basi yari filme Kanyana kora ko hujya kuntu na ubuzima bwabaye mbamuhira hama tukaguma dukundana bakamufuga nkagenda kumugwanirira mama akazana amafaranga akama mahera umugabo nkabiha umugabo tukaba mu bintu by'umugabo fresh robality umugabo agakora tukaronka andi mafaranga mwigabasha umunezero usumba uwo mwebwe mupfukano wawe akoje nta wundi navuze wa mukobwa sinzi impamvu gusa no munezero wawe uhagazeko ahubwo sinzi impamvu wawe utezeko sinabwibuka ako kantu ati ngo ndiko ndavuga muri filme nimvuye ako yagiye kukavuga mu nyuma ko ka filme yaciye agashira ko umva yatagura bivuga ako niho cye ndagera ndakibutsa ubunyene ndavuga muri filme ngituma ndakibutse ndiyumviriye kwanza ubwa mbere wowe ako kantu mvuze ngo twoce duharura ibintu bitatu isi itanga nk'umunezero ndamedita ivyo bintu bitatu gashaka ushura bibona ndama oreka yani nafite ibintu binezera namedita ibintu bitatu isi itanga nk'umunezero yego uco kibonamo hama mbona nta kintu na kimwe kirimwo cyanibuka yavuze ndavuga muri filme ndavuga muri filme so wavuze muri filme avuze mu kazi pe uca ubibona ariko yataza kuvuga mu kazi yereko yarakubesheye ahubwo naca ntagura kuburana wacigwa wahukana wa mushere wawe ariko cavuga ati shere wanje mumvise ngo ni umwana mugashere wa ntiyo guhora kahise shere wanje mumvise ngo ni umwana ntiyo guhora kahise shere wanje n'umugabo yubatse ni umugabo wanje nangize ngo n'umugabo yubatse usanga shani n'umugabo w'abandi Nyama Pro ngo Sami niwe yateye intambwe arafukama kugira umwemerero uko byaba byaragenze kose ko mwongera kuba kumwe mu gikorwa. Sami niwe yateye intambwe asaba imbabazi canke niwe wamusanze wiwe musaba ikigongo. Ende Ndikwenda kubwira ivyo analyst evangeliste Nyama Pro yavuze. Hagati yawe na Sami ninde yateye intambwe asaba ikigongo ndi kugira musubirane mu buryo mwasubiranyemo. Hagati yanje na Sami ninde yateye intambwe ngo atandukane n'uyundi. Voilà. Ninde muramuzi eka dushaka ko mumenye ntawo muzi nimba mutamuzi mushaka kumenya gute umuntu yataye intambwe gusaba none dusaba imbabazi buterege twaraganira twaravugana mwebwe kugira mwebwe mwabifashe kugira mwebwe ibintu mwabigize eko mbese na bwasokotse naje bitwaye ibintu by'ibisoko si nibyo waba ujya wowe ngusukisha gake nta nibyo ndanakubona ko kwanza ku mutwe so wanegeze kubona cyagiye kuri dogodogo waruvuze igisuko ku mutwe ariko sindabikunda cyane sindabikunda suka gato gusa kora cyambabara mu eko ndabakubwira nimba muri twebwe babiri mutazi ico twapfuye gute mwomenye icyaduhuje je ikintu nikundiriye abafana bacu batubwiye ati muze murengera ivyo mwapfuye byose musubire muduhe igikorwa abakunzi bacu murengera ivyo mwakoze byose murengera ivyo mupfa byose muduhe igikorwa ariko ndababwiza ukuri ivyabaye byose twebwe jewe na Sami ntabwo habaye distance ndende basi ngo twarahanye kamba ndende yo kutavugana twaravugana tutakoze n'ikintu no gupostingana nkuko mwahora mubikora kera ikindi mutakoze nico kutabonekana mu bikorwa nkuko byari biri imbere no kudakorana kandi no kudapostingana kandi twari gupostingana tudakundana tutanakorana kurako tubwicari kiduhujije cari gikorwa inyuma nayo cyatumye tuguma tuvugana niko twabanye neza bisigura ngo cagihe mwapostingana mwarakundana bisigura ngo cagihe twapostingana twari dufise ibikorwa turiko turakora
ako gukundana waruvuze oya mvuze nitwo postingana umva umuntu mukundana mupostingana ry'amajambo twara dupostingana na sana mukundana birumvikana ariko twebwe bijya twabikora kubera igikorwa okay mu gihe ibikorwa bivuyeho bijya ntwase twariko tugira promo y'ibiki twariko tugira publicité y'ibiki ntayo kandi n'ikindi burya nk'umusheri wabonye ngo ariko arapostinga ampostinga ry'amajambo yavuga mu gihe atagikorwa kihari yovuga ati uko biri kose muri bino bintu inyuma yabyo hari ikindi kintu nanjye sheri wanje abibona yovuga ati uko biri kose muri ibi bintu harishijemo ikintu so niyo mpamvu twebwe twibereye uko nyene kuganira n'abantu n'abandi turaganira antuko nta kintu twari twapfuye cari gituma tutavugana tutaganira tutagira iki habaye akabazo gatoyi akabazo kibi mbe nikiki akabazo k'imitima imitima yanyu niyo yari yashamiranye so Imana ishimwe ko kaheze Imana ishimwe yuko mwongeye gusubirana Imana ishimwe ko tugiye kubona ibindi bikorwa ariko kandi himbazwe ku mwanya twamaze dukora kino kiganiro ndagushimira cyane kanya urakoze shaka kumvugisha ibi urakoze kunshimira ndabashimiye cyane nongera nshimire n'abantu twabanye natwo muri kino kiganiro nze nariko ndavuga byose nariko ndishira ibyo bambajije murumva mwebwe navuze nabi mumbabarire yego wowe watsitaje kugwize kw'imbabazi umva hari service agukeneye ko ako nyene nikora regerisho niyo mpamvu saba imbabazi kugira ngo tumandenge dukorana neza rega yabaho bitaruko nurumva ko ntari gusaba imbabazi kweri nyinshi nari kusha nihora mbwa mugana ndashaka nijuru naye kuvuga ati mumbabari yo kora je ndashaka kuja mu ijuru ntama musengere basha urageramiwe muri no mizi nibikigasha we ni nashatse kubaza tugusengere gute nanje uwo mutwaro ndagutahana mvuze musengere ni gusengeranira na kwinose dufite ibintu byinshi burya mara kuvyukuri muzima canke kuvyuka ugasanga bawe bakomeye nishimwe riko byaje so ugiye mu bitaro ntuzobona ati dusengeranirane ntuzocumva ku kantu musengere basha ugiye kwera ko umuntu mwari kumwe je ku mugoroba ejo kumva ari muri morgue umuntu mwari kumwe n'umunsi ejo kumva ari mu bitaro umuntu yari mwari kumwe aravugana twengane kirivyi uko ndiko ndandikira ivyinyo kadusinduka uduserumu turimo urumva yuko cyawumva kumbe tubyutse dusengere umunsi wejo musengere mu masengesho yawe uzavuga ati man jaja umwe Imana inzi kuri tuyisenge Jacqueline mbe na KANYANA bigira irarinzi ko sha kubera ko rega niyo yabikotse nyogize nyameje muneka avuga ngo ya Kerina ndabwa ati none hajya Jaja yitwa ya Kerina kwe none Jacqueline ni Yakoborina oya Yakoborina numvise ya Kerina sha murono ni ni Yakoborina twisenge Jacqueline Yakoborina sanjeza hapa tumuyambaza Jacque ni Yakobo Jacqueline ni Yakoborina hapana Yakoborina. So guys dusengeranire mudusenge naka tubasenge tubanaye kuva mu bwiza tuja mu bundi turaca bakunda cyane ciao ciao